Yn y fideo hwn, byddwn ni'n trafod llafariad y Gymraeg. Mae clymau tafod yn gallu bod yn ffordd hwyliog o ymarfer ynganu yn y dosbarth. Pethau fel oer yw'r eira ar yr yrru, rowliodd lori lawr yr allt, hwch goch a 6 o berchyll cochion bach, ydy dy deidi neu deidi dau yn dy deidi neu deidi dau. Mae Llywelyn y llyfrgellydd o Lanelli wedi llyfu llawr o lyffaint. A gallwch chi ymarfer nhw mewn sawl ffordd, drwy ganu, ailadrodd, dechrau ar y diwedd a gweithio nôl, clapio ar y silliau pwysleisiol ym mhob un. Mae nifer o syniadau chi yn y nodiadau. Ond mae pethau fel hyn yn codi cwestiynau da i'r dysgwyr ac i chi. Enghraifft, yn yr un cyntaf, a'r gair cyntaf, sut ydych chi'n dweud y gair yna? Oer? O'r? Oer? Neu pam mae rhai dysgwyr yn ynganu eira a lawri yn aira a lawri? A beth am goch a 6? Ydyn nhw'n dweud goch a 6? Gyda'r geg yn rhy agored, yr un dysgwyr sy'n dweud pethau fel ble yn lle ble. Beth yw'r gwahaniaeth rhwng y llythyren yn eryri a berchyll? Pam a sut maen nhw'n wahanol? Beth yw'r gwahaniaeth rhwng dy a di? Beth yw swyddogaeth y to bach? Ac os gwahaniaeth yn eich acen chi rhwng di i dot, a di i bedol, di a di o bosib, allwch chi drafod pethau rhanbarthol, tafodieithoedd. Yn yr un modd a gwnaethon ni gyda'r cytseiniad, gellir disgrifio'r gwahanol nodweddion sy'n perthyn i Llafariaid hefyd. Un nodwedd yw pa mor geedig neu agored yw'ch ceg. Pan ddwedwch chi a, enghraifft, mae'r geg yn agored iawn. Os dwedwch chi mae'n llai agored. A phan ddwedwch chi i, mae'n geedig iawn. Gallwch chi ymarfer hyn gyda dysgwyr drwy fynd lan a lawr. Tri, tre, tra, tre, tri, tre, tra, tre. Mae hyn yn ddefnyddiol os oes gyda chi ddysgwyr sy'n dweud tre a ble yn lle tre a ble. Yn tre a ble, mae'r geg yn eitha agored. Ond yn Gymraeg, fel arfer, mae'r llafariad hon yn fwy caeedig. Tre, ble. Mae'n rhywbeth mae'r dysgwyr yn gallu weld yn gorfforol. Nodwedd arall yw llafariad crwn ac anghrwn. Mae i neu a yn anghrwn, ond mae w ac o yn cael eu cynanu gyda gwefusau crwn. Yn y gogledd ddwyrain, lle bydd dysgwyr yn dweud cwmri a gwri yn lle Cymru a gyrru, mae angen iddyn nhw ddysgu peidio defnyddio gwefusau crwn ar ddechrau'r geiriau hyn. Mae'r termau blaen, canol, cefn yn cyfeirio at ble yn y geg mae'r tafod yn creu'r llafariad. Enghraifft, i ddweud mae'r tafod ymlaen y geg. I ddweud mae rwle yn y canol. Ac i ddweud o, mae yn y cefn. Ceisiwch deimlo'r tafod yn symud nôl ymlaen. O, o. Mae hyn yn ddefnyddiol wrth wahaniaethu rhwng i ac y gogledd. Gydag i, mae'r tafod ymlaen y geg, tra bo'r tafod yn symud nôl ychydig wrth ddweud y. Dyma rhywbeth y gall y dysgwyr ddysgu i deimlo. Rydyn ni'n gyfarwydd wedyn â llafariad byr a hir, ond cofiwch nad oes angen to bach i ddangos bod llafariad yn hir bob tro. Mae'r llafariad yn tad, lle, tro a rhwd i gyd yn hir nad oes acen grom arnyn nhw. A'r nodwedd olaf yma yw llafariad unsain a deusain. Rydyn ni'n sillafu llafariad unsain ag un llythyren yn Gymraeg, ac yma dyw'r tafod ddim yn symud wrth ynganu'r sain. A, i, w ac ati.
Cyfuniadau o lafariad yw deuseiniad ac mae'r tafod yn symud o'r naill at y llall wrth ddweud y ddeusain. Pethau fel ai, yw, wy ac ati. Deuseiniad fel ei, wy ac ew sy'n peri problem i nifer o ddysgwyr. Yn y sesiwn hyfforddiant, fe drafodwn ni nifer o'r heriau sy'n wynebu dysgwyr wrth ynganu llafariad, a'r ffyrdd o'i helpu nhw gan ddefnyddio'r termau o'r sleid diwethaf, fel gwneud y llafariad yn un fwy caeedig, llai crwn, byrach neu hirach ac ati. Yn nodiadau'r hyfforddwyr, mae pob un llafariad, p'un ein unsain neu'n ddeusain yn cael ei thrafod, ac yn nodiadau'r tiwtor, mae rhestrau o eiriau ymarfer y llafariad gwahanol allwch chi defnyddio yn eich dosbarth. Os trown ni at drafod rheolau i'w dysgu ar gyfer llafariad, un cwestiwn sy'n codi trwy'r amser gan ddysgwyr yw sut ydych chi'n gallu darogan hyd llafariad? Pryd ydych chi'n gwybod, o edrych ar air, fod y llafariad yn un fer neu hir? Wel, dyma'r rheolau, ac a bod yn onest, maen nhw'n ormod o beth i ddysgwyr i cofio fel arfer. Gallwch chi ymgorffori elfennau ohonyn nhw yn eich gwersi wrth drafod geirfa, er enghraifft, ond efelychu ac adnabod digon o eiriau sy'n cael eu sillafu'n debyg yw'r ffordd hawsa fel arfer. Er enghraifft, os yw geiriau unsill cyfarwydd fel chwech, bach a coch i gyd yn gorffen gydag ch ac yn cynnwys llafariad hir, mae'n debyg y bydd geiriau newydd fel trwch, rhych a croch yn cynnwys llafariad hir hefyd. Ond dyma rai rheolau sy'n werth i dysgu ar lefel mynediad, sef pan fydd llythyren neu ddwy yn newid eu hynganiad yn ôl ble maen nhw yn y gair. Rwy'n sôn am y llythrennau u ac ae. Y rheol gydag yw os bydd hi'n dod mewn sillaf olaf, neu i fydd hi, neu ac i yn y gogledd. Ond os bydd hi'n dod mewn sillaf arall, yw hi. Felly dyna pam mae gyda ni cyn a hyd, ond cynni a hydref. Mae rhywbeth tebyg yn digwydd gydag sef yw mewn sillaf olaf, ac mewn sill arall, fel yn byw a clyw, ond wedyn bywyd a clywed. Ac sy'n gwneud yr un peth. Mewn sillaf olaf, bydd gyda chi ai, aeth, tair, ond mewn sillaf arall, sy'n gyda chi, eithon, teiri. Wrth gwrs, falle bydd eich acen chi chydig yn wahanol i fy un i, ond mae'r rheolau hyn i gyd yn wir ar draws y wlad beth bynnag i'wch acen. Mae dysgu'r tair rheol hyn wir wedi helpu rhai o fy nysgwyr i swnio'n fwy naturiol a dealladwy, rhaid i fi ddweud. Mae darogan ynganiad ar y llaw arall yn llawer anoddach. Y broblem yw bod nifer o seiniau'n cael eu cynrychioli gan Mae wy neu wy yn gwych, gwydd. Mae yn chwyrn, gwynt. Mae yn chwyrnu, tywynu. Ac wedyn yn y de mae yn wythnos, wyth, gwydd. Neu yn y gogledd mae yn wythnos, hwylio. Ac yn wyth a gwydd. Ac ar ben hyn ceir amrywiol tafodieithol. Sut ydych chi'n ynganu'r geiriau hyn er enghraifft? Gwybod, gwybod, gwybod. Gwylio, gwylio. Synwyr, synwyr. Cyfarwydd, cyfarwydd. Beth yma rhain? Ydych chi'n defnyddio neu yma? Yr wyddfa neu y wyddfa? Yr wyddeleg, y wyddeleg? Yr wyddgrug neu y wyddgrug? Yr wybodaeth neu y wybodaeth? Ydy hi'n newid os ydych chi'n ysgrifennu neu siarad yn ffurfiol falle? Ydych chi'n gweld problem y dysgwyr? Tra bod gyda ni rheolaeth y syml i ddarogan ynganiad ac ae, a rheolau mwy cymleth i ddarogan hyd llafariad, pan ddawi at does dim rheolau pendant, ond tueddiadau, ddwedwn ni.
Mae hyn yn drueni oherwydd taw dyma un o'r cwestiynau mwy cyffredin wrth drafod ynganu gyda dysgwyr. Sut ydw i'n gwybod sut mae ynganu yw'r mewn gair? Dyma rai o'r tueddiadau beth bynnag. Ar ddechrau gair, mae'r yn ech ac eg fel arfer yn w. Chwys, gwyn, chwerni ac ati. Ar ddechrau gair, mae'r yn y cyfuniad cytsain ac yn cynrychioli deisain fel arfer. Llwy, bwyd, trwynol ac yn y blaen. Ac wedyn, ar ddiwedd gair, mae'r wrthodiad gorffennol amhersonol, wyd, yn cynnwys deisain yn y de, tra bo'r wrthodiad lluosog wir yn cynnwys w. Felly mae gwahaniaeth yn sain yn enillwyd ac enillwyr, collwyd, collwyr, darlledwyd, darlledwyr, ac ati. Neu, os ych chi yn y gogledd yn ynganu wyd yn wyd, gallwch chi ddysgu hynny i'ch dysgwyr. Yn ola, rwy'n dweud wrth ddysgwyr am nodi unrhyw do bach sy'n codi, sy'n dangos cnewyllyn y sillaf. Felly mae yn gwyl, ŵyn, gwydd, ond yn gwys, gwir a gwydd. Mae'n sefyllfa fwy cymhleth felly gyda ond rwy wedi cymryd amser i fynd dros beth ohono fan hyn, gan fod dysgwyr ar gyrsiau ynganu yn gofyn am hyn trwy'r amser. Yn ogystal â thechnegau efelychu a chymharu geiriau tebyg, bydd sôn bob hyn a hyn am y tueddiadau yma yn helpu dysgwyr ar lefelau canolradd ac uwch yn ymwedig. Mae modd sôn am reolau ynganu syml a chymhleth gan ddibynnu ar y lefel, ac mae modd trafod a gwella ynganu ar bob lefel hefyd.